Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí gom así, onora yó bóut zon bála asó buli acá gorír. Añára ze ekkán hotá, inni hotá yián óilde, မိဘဆရာ ရိုသေပါ။ မိဘဆရာ ရိုသေပါr maáni añára laásottú zaiyóre buzíyum, fúniyum. Ehón မိဘဆရာ ရိုသေပါr ibár bútore ki ki word asé dé, ki ki segalúng asé dé, añára yiánoré ekkána gorí zani dé. Héndole cúrur mazé uggúa asé dé မိဘ. E မိဘ ibár maáni kiyóre hoó dé óile maa baforé hoó dé. မိဘ maáni ki? Maa baf. Abar maa bafor bútore aleda aleda gorí hoilé မေမေ, ဖေဖေ, endilla gorí óre အမေ အဖေ, ဖခင်, မိခင်, bóut dhílla hoi fare. Ibá óilde မိဘ, ek cáte maa baforé hoibó dé မိဘ. Yárfore areggúa asé dé ဆရာ. ဆရာ maáni añára ustat ókkolóre hoó dé. Abar ဆရာ hoó dé zibá maistor, iskúlor mazé ze honó ekkán awaingor mazé zibá Burmese English fonná fora, cúde maistor hoó dé ibá noó. Maistor hoó dé añára zedukkún elóm hásil goijjí, zedún ham hásil goijjí, zibáttu cíkki, añára ibá óilde ustat. E ustat ibáre hoó dé ဆရာ. Mottobor uzur bóli, hefzohánar madarasár moulovisáb bóli, ze honó ekkán kéla cíkki dé maistor bóli, fonná foijjé dé maistor, ze honó ekkán ham cíkai dé héndilla uggúa manúic, iínoré hoó dé ki? Ustat. Añára beci sá buzí dé ဆရာ maáni maistororé hoó dé. Moulovi ókkolóre hoó dé noó, háfes ókkolóre hoó dé noó, en tarifallái noó. ဆရာ maáni ze honó ustat. Oke, yárfore areggúa asé dé ရိုသေ. E ရိုသေ ibár maáni óilde maincóre respect gorón, kodor gorón, izzot gorónoré hoó dé. Añára လေးစားမှု gorón, လေးစား maáni ki gorón? Kodor gorón, လေးစား gorón. Añára beci sá, añára híyanor addí be zanilé zani, nozaníle zani, nozaníle nozani, zanilé yó zani. Kintu beci sá maincé añára ki hoó bóli? လေးစား. Sábabik añára ပညာရှိ ókkole hoó bóle, ပညာမဲ့ ókkole ki hoó, လေးစား gorón. လေးစား maáni zendilla, ရိုသေ maáni yó óde héndilla. ရိုသေ maáni ki gorón? Izzot gorón. Héndole ela añára sai, foila cúrut uggúa inni dé ki မိဘ, maa baf hoilam, yárfore accíl dé ဆရာ, ဆရာ maáni ustat. Yárfore accíl dé ရိုသေ, ရိုသေ maáni izzot gorónoré hoó dé noó. Añára zodi ela ek cáte gorí hoilé, မိဘဆရာ ရိုသေပါ. E မိဘဆရာ ရိုသေပါr maáni ustat, maa baf, iín beggúnoré ki gorón? Kodor gorón, izzot gorón. Toi añára maa baf ókkolóre, ustat ókkolóre nakodor gorí dí gilé añárar hálot hoddúr óibo dé añára nize nozani. Hétolla bóli añára maa baf ókkolóre, ustat ókkolóre ki goríyum? Kodor gorí zaiyum. Onora video bála lagilé share gorí diban. Thank you so much.